Ki ngā take pūtea o te wā ināianei e te iwi, ai marika ko te TPP tērā e noho tonu mai rā hei take taukumekume mā te marea. Ko taku pātai tuatahi ki tō tātou tangata pūtea ki a Brooke Grant, he aha ngā whāinga ōhanga o te TPP? Tēnā, ko te matū o tēnei whakaaetanga, he taunaki i te tipu o ngā ōhanga ka waitohua mā te para i te huarahi hokohoko. He aha ngā hua ā-tinana o te TPP ki wā tātou umanga Māori, ki wā tātou pakihi Māori? Tēnā, ko, te, ko tētahi o ngā hōtaetainga tutukinga waiwai hokohoko nui mō ā tātou kamupene, ko ngā tāke ka utaina mai e ngā kāwanatanga o tāwāhi. Heoi, ka tango atu ēnei, ā, kua whakamāmā te papa tākaro ōna. Umm, pai tēnā whakautu. Āhea ēnei painga ōhanga nei puta ake ai ki wā tātou kamupene Māori, ki wā tātou pakihi Māori i roto i te tau nei, te rua tau, te toru tau, āhea puta ake ai? Ā, kia rua tau anō, ā, ka whakamanahia te, te whakaaetanga, engari, ā, tē ngata te hiahia o tētahi o ngā kāwanatanga i taua rua tau, ēkene pea, ā, ka roa ake. Heoi, ko te tūmanako nei, ka kore ō tātou kamupene e whirinaki ai ki wēnei painga ōhanga mō te pae tata nei, kia whakaihu ai, whakaihu waka rātou. Tēnā koa whakamārama mai te uara ā-pūtea, te nama rānei, te whika rānei o tēnei whakaaetanga nei, o te nui o tēnei whakaaetanga, o te rahi o tēnei whakaaetanga ki te ōhanga o Aotearoa. He aha te uara? Ko te matapae, nē, he matapae noa iho. Nā, ko te matapae o te kāwanatanga ka 2.7 piriona tāra hei. Rua, rua ira kati whitu piriona tāra. Āe, hei ia te tau. Nui. Engari Ia tīmata. tau? Hei ia te tau, engari tīmata ai nō te, te tau 2030. Ā, Heoi, ko tōna 15 tau pea anō tēnā ka, ka tīmata ēnei hua ka puta mai. Ko te whakaaro tō ētahi, he whakaaro tauaro pea, me titiro, me arotake tātou ki ngā painga ōhanga ka whakangaro atu mehemea kāore tātou e waitohua i tēnei whakaaetanga. Nā, ko tō rātou whakapae, kō atu i te, te 2.7 piriona tāra ka nunumi ai. Nō reira, kī ana koe, rua ira kati whitu piriona tāra i te tau, te hua ka puta ki a tātou. Engari tokomaha tonu o tātou i whakahē i te waitohutanga o tēnei kawenata o te TPP i tērā wiki, tokomaha i hīkoi i ngā huarahi nei o Tāmaki Makaurau ki te whakahē i tēnei kaupapa. He aha rātou e kore nei e harikoa ki te rua ira kati whitu piriona tāra i te tau? Tika tāu mea kia, kia titiro motuhake ai ki taua whika, katahi te, te rawa nunui. Engari, ko ā rātou āwangawanga pea ko ēnei. Tuatahi, ā, ka tīmata ai, ā, o, ka tīmata riro ai ēnei, ā, rawa nō te tau 2030. Heoi, he matapae pae tawhiti tēnā, nā wai ka hua, wai ka tohu, ā, ka pēhea te hurihuri o, o tō tātou ao hei taua wā kua kē i rā rā. Tuarua, ā, ahakoa te kī o te kāwanatanga ka whakamanahia e ia te Tiriti, me he kawe tonu ia nō ngā rangatōpū nunui o tāwāhi e ākī mai, nō ngā kāwanatanga nunui o tāwāhi e ākī mai. Tuatoru, a ko tēnei pea te āwangawanga mātuatua o te marea. He aha, o kia hia te nui o ngā haumāuiuitanga kino ka pā mai? Ka pā mai ki te taiao, ka pā mai ki tō tātou mana whakairo hirikapo, ki te whakaratotanga rongoā, ki wērā atu mea tē taea e tātou te matakite ai. Nā, kia hoki i a tātou pea ki te kupu whakaari o Tītahi, o te hau kāinga nei, he aha te hau e wawara nei? Koinā pea te pātai. Tika tāu. Nō reira, mihi ana ki a koe i ēnā whakamārama e hoa, tēnā koe. Kia ora rā. Kia ora.